Vhupo ha Blouberg ndi vhuṅwe ha vhupo ho omesaho nahone a hu na tshomedzo. Kusi kuthihi ku ḓisendeka nga bommbi nthihi. Vhunzhi ha vhathu vha ḽa nga u fuwa nngu na mbudzi. Vhunzhi ha thandela dza maḓi afha dzo fadalala. Badudi ba mo ba sokola ka meetse le diphoofolo. Re kgopela gore meetse a tle mo bathong. Le ba le ba ka fase ga morago wa thaba ele ko ya Seboriane, re kgopela gore ba ba thuse meetse a kgone go fitlha ko bona, ba se ka sokola ka ditanka, ba tle bathong. Meetse eish a se ba problem to kgale ke kgale ntse ntse meetse a a sokodisa mane meetse a go ka ebile a jwa ka matšatši today le la bo ne so ba bangwe ba to ba to a kry-a ka Monday. Vho Kekana vha ri ḽihoro ḽavho ndi thandululo ya oṱhe mathada. We as Forum for Service Delivery, we will make sure that we put water infrastructure because the problem is infrastructure, it's not water. So we'll take that money that is spent on corruption and ensure that we put water systems. Every house must have a tap, a tap that will even go to the kitchen so that people can enjoy water, people can enjoy the, their hard, hard fought democracy. Mafulo a ḽihoro heḽi a fhela matshelo. Lutendo Bobodi, SABC News, Sinovarwana.